Lo mmandla weNelson Mandela Bay usajamele nokushokoxeka kwamanzi emadameni. Ilokishi kwaNobuhle eKarigha yenye ejamelene nalensindambadala apho amanzi angemka kunyanga kaJulayi. Isebe lamanzi nogutyulo lithi liza kunikezela ngeetanki zamanzi kwingingqi ezinengxaki zamanzi. Uncedisana nabo ke kunyanzelekile ukuba sincedisane ngemali. Andizwitsho ke imali esibanika yona. Kodwa ke bendicelwe ngumunicipal manager uba ndithethe noThito Mboweni, uminister wenelsika finance ngesixhosa nazo. Wezemali. Uba lento ekuthiwa i-roll over sigcine apha eBhayi. Ibhunga lomasipala iNelson Mandela Bay lisivumile isigqibo sokucocwa kwamanzi elwandle i-desalination plant ukutsho besithi singakhawulelana nalenyewe. Minister uyeka wabeka imigomo anakwazi ukungenelela kuyo yokuzama kusincedisa into basingade siwele kulongqokolo yokonzakalela kwabantu bakwethu bengenawo amanzi abanakwakusebenzisa. Isebe lamanzi nogutyulo lithi liza kucinga iqhinga elitsha lokukhawulelana neengxaki zokushokoxeka kwamanzi ezikolweni. Ndinguzolani Moya weendaba zeSABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.